Mae busnesau a chyflogwyr yn chwarae rhan hanfodol yn y broses o helpu Cymru i ffynnu. Mae nhw'n addasu'r ffordd mae gwaith yn newid gyda mwy o ddigideiddio ag awtomatiaeth a thrwy ddiogelu ein hamgylchedd gyda ffyrdd cynaliadwy a gwyrddach o weithio. Mae nhw hefyd yn chwarae rhan allweddol yn y broses o wella iechyd a llesiant poblogaeth Cymru. Ond nid dim ond unrhyw fath o waith sy'n bwysig i iechyd, llesiant ac i ymgysylltu â staff. Mae'n ymwneud â gwaith teg. Gwaith teg yw pan fydd gennym sicrwydd swydd mwyn i ni allu talu rhent neu borgais sy'n golygu llai o boeni a llai o straen cronig. Cyflog teg mwyn i ni allu fforddio holl bethau sydd ei hangen arnom fel gwres a bwyd iach. Cyfle i leisio barn yn ein sefydliad a bod ein hawliau cyfreithiol yn cael eu cynnal mwyn i ni deimlo'n werthfawr ac yn ddiogel a fydd yn helpu ein iechyd meddwl. Mae hefyd yn ymwneud â chael cyfle i ddysgu ac i ddatblygu mwyn i ni allu cael mwy o foddhad sy'n cael effaith gadarnhaol ar ein llesiant seicolegol. Mae gan bob cyflogwr yng Nghymru, boed yn fusnes bach neu'n gyflogwr mawr cenedlaethol, ran i'w chwarae yn y broses o gynyddu cyfranogiad mewn gwaith teg. Drwy gymryd camau bach, gallwch gefnogi eich staff i ymgysylltu mwy ac i fod yn hapusach ac yn iachach sydd o fydd i gymunedau ac i fusnesau. Gyda'n gilydd gallwn greu Cymru sy'n fwy cyfartal. Gall Cymru Iach ar Waith roi mynediad i chi at wybodaeth a chymorth arbenigol am ddim mwyn eich helpu i greu a hyrwyddo diwylliant gwaith teg yn eich sefydliad. Gyda'n gilydd, gallwn sicrhau bod pobl Cymru yn gallu cael gwaith teg mwyn cefnogi eu iechyd a'i llesiant a chreu economi llesiant. I gael gwybod mwy, cysylltwch â iechyd yn y gweithle @wales.nhs.uk neu ewch i cymruiacharwaith.com.